Hey guys, welcome back to my YouTube channel, guys. Jotono saima kana title tei thumbnail nugui no. Ani birthday ni cake order khaina thang tongo do. Hingke actually chwng ta football thung phaima se sori rok tamo hai tongkha do. Hingke Kumarghat. Hingke chini loge tongo chini dol rok. Jackson, Paul, Sujit, Khasui. Hingke celebration rok nai do. Ani birthday, ani, oh, nung mole. Oh. Ani birthday plus ani 2K wngmani do, 1K 02, 1K 2K wngmani, oboni bo subscriber wngmani do, oboni celebration khainai. Tabuk thangana. Thor ya, ya, oro okat kore guys, sini. Tau yang thang tongo, direct thangwi cake buana malai siman, skip phekar nai tongni. Guys, iko. Oro bazar do tai bisi chaliya oro. Guys, tamni sanai do, chini to nok room rok chikon bla chatai rok kure thang chatai paina khaijak. Oro duita, duita. Chatai duita. Chatai duita paima pore, direct cake dukano. Guys, chini favorite dukano thang tongo do, order khainani eko. Yang oro no khaino, oro exact. O bisingo. O bisingo do. Ono chakra kurung kani. Bata tong ba subscribe khai da, obosti khaini kok. Oro khna paini dang birthday ni manwi khai. Oro khna manwi nani hingke tabuk yang cake dukan thangna. Oro khna na phainai manwi rok. Cake se order khaina do. Ang tong. Guys, tabuk khe order rikha do ko oro no. Duita order rikha, eko, oboni receipt. Hingke order ribaikha hingke khna phungo no malaiyan, bwswk nungnai. Hingke khna phungo oro manwi painai do ang. Hingke tamni sanai. Cake order rikha hingke tabuk horni vlog o swnam nai do hingke khna phungo bai kheno decoration khe malai swnam. Hingke ano kip basing decoration khe malai swnam. Tabuk khe ani birthday ni khorcho khai tongo do hingke yango. Already ani mom song ordek khaijak do hingke chwng tei kisa misa khaina tongo. Tabuk o dukan thangna. Tabuk a bokhorok paina thang tongo do hingke kotor kotor nai khanani bagwi. Muilok bai wngkha khaina bagwi. Hingke bisingo thang paiwi malai siwano, o tamo hingke oro kechek kechek wngo. Guys, chwng tabuk khe chwng bazar khorcho khaibai kha do. Bazar khorcho means ani mom ordek khaikha hingke ang ordek eko chatai kainwi namani. Hingke oro muilok do, muilok kainwi. Hingke oro phantok rok kwbangma manwi tongo. Hingke bazar no kunu paiya, hingke yango barong bazar aswkno. Hingke awan rok, awan to paiya, bong nungni do, ang tabuk Paul ni reno. Hingke ang bara thanai tei kisa tongo, hingke manwi rok bangkha ba yak saka lengkha, hingke bini nogo habwi thangna kisa phaimani. Jaha par hai mera birthday sala. Guys, hingke chwng ta bara moja chabaini, ang de tom tom nawi thanai do, hingke thangwi nani birthday ni decoration khema phunuknai nongno, hingke bono ang thangwi malsiano decoration khema jaga. Tata. Guys, hingke nai do khan bagwi ready se ready, phantok tongo. Hingke tei oro borok tongo de. Oro bo same no hingke tabuk chwng thangwi kisa khorcho khainani mom bai. Hingke ani rent ni o khaina, ani rent o khaiya do, ani rent ni malik ni bongni nogo khainai. Hingke tabuk dukano thangwi manwi rok paikana. Eko bongni nok khe phataro do eko. O bising khainai. O bising khainai. Amna chekar kungtoni. Chekar kungtoni ta phungai nokno. Abo chwng manwi paina thang tong se ama bai manwi se nangmani ta short. Hingke nangmale tei tamo, tamo ba tei aswk kosto da nangliya. One time mairang rok hingke one time glass rok hingke tei kisa misa onion rok tei mosla rok ta. Hingke abono phungnai nokno dukan, dukan thama diya do. Hingke decoration nokno phungnai. Hingke norok enjoy khaidi video nai. Hingke ani birthday ni vlog bo phai tongnai dakti no. Hingke abono. So guys. The next day. Hello guys, next morning. I'm afraid of 4K nowadays. 6 second, I was shocked with this. Next day, next day vlog. Tini khe ang sok bai jak, ke as a cameraman. Yang pokala bai tongo birthday boy. Decoration khaina nai tong chwng oro. Guys, tabuk box round bai tiyar khai tongo. Ta, stay tuned, guys. Tamo sumo sani chwng gan tamoi. बेजाल करेंगे। बेजाल करेंगे। बेजाल करेंगे। क्या बोल रहे हो आप? जान दे देंगे। ये दुनिया हिला दूंगा। Guys, stay tuned do. Guys. Tabuk yar ba chini Bejal gang joto phai tongo do. Chini Bejal Boys Production ni member. Hingke chini board exam paikhe bo chini new project phai tongo. Stay tuned. Chwng continue khainai guys chini Bejal Boys channel o. Exam rok paiya khe chwng continue khainai. Guys, balloon shoot masa kortase. Bukhuk rwlainai tabuk. Oi, bhai, sukang pui sakap langba. Balloon shoot langba. Aduh, phati ba, aduh, phatika, phatika. Guys, chwng tak balloon suma nai tongo, hai se. Chwng balloon suma nai di. Balloon suma chale. Balloon chikon jat si, guys. Rang kuri keba, guys. Alam khati suya kado. First YouTube ni rang bande. Bahar. Oh, guys, tamo khe chini decoration paikha do ko. Aswk nongnai jure tamsa namsong. ये मेरा मेहनत है। Eko aswk do aswk decoration khailiya hwnkhe oro tabuk happy birthday ni kaisa wngkha phainai. Obo thangnai dukan thangnai do hwnkhe abo jaga ko toni. Kwtal khe ma system khai rwdi aswk nongkha do. Decoration aswk no khaikha chwng. Joto tongo chini Bejal Boys member. Gan rok tongmani akhai tongkha ta chwng. Hwnkhe chini decoration aswk no wngkha, hwnkhe o vlog aswk no nok wngwi manai do, hwnkhe norok bai malainai tei kisa ani birthday vlog o. Hwnkhe so guys, tini bagwi aswk no wngnai, norok bai malainai next video. Thank you for watching, bye.